Lo baro. Eşmero lo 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 tengezano. Baro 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 دبارو ربنا دست مگلوب را خود بگه باوه جمال عبدال بگی مرزواغ از بجم عبدال بگو ما خلاص کی ما خلاص بگه گو ما خلاص ناکی. ام بر بخت دگشات الو لو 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 جيت كرينو بارو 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 بشمرو لو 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 تنگزانو خی. وی ساعت خوش کم. سپاس. سلاو ریز بنیرین هجا 8 آوریل سر اکرانا TRT کردی ساعت 8:15 دا هون تماشه و گهداری برنامه دنگ بیجکن شبک تایبت شف جبو مجی و جبوی دیوانا دنگ بیجن مجی که محمد آگری آن بناوی یک و مبناف کریه محمد اسماعیل رش بسترانه کی روانه شوا ما ایشف به خمگینی و بهستیاری و بدسوجی برنامه ما وکر سپاسی مجویره. سترانا بارو تماشاوان نجاد ست سال 18 دا مرد کاره بجه دنوا ست سال 18 دا و 1750 1800 دوینا بره دا ممکنه که ستران بیه بلکی بگیجه 1850 جی جاره یکم مج دنگ بیج رادیو روانه یک و بناوه عگید مراز تزانین موی ستران هانا خوش گودار کربو که که محمد ساعتات خوش بیاره وی از اوها کرد به تماشاوان مرا پروه بکم. امادین بگی جلالی قیزک وی هیه بخواه بسلمانه تماشاوان نجا او منطقه کتی دا دجین الهیل آغری لدشت عرانه دلی قیزاوید که و خورته کی ازدی لمخابن باوید بیا چوا قیزا خواه ددم خورته کی ازدی هم زانن دولا خریستیان دا یا جهویان دا جی یا بسلمان دا جی و نممکنه یعنی قولای نینه کت کچه بدی در و قیزا خواه ایجا ما که اولا te Müslüman be ola ki dün be ha Hristiyan be ha Ezdi be eftış boy Ezdi aşış boy Hristiyan aşı hemen tışte velhasıl bavo şkeşkerat bece ez te nadım tışte ku saat haşi xwara derbas neke keçek haskiriye xwara bece te me biravini evin بله. Dibece te me biravini serwi lawjî te keçkê diravine mêrek dibe hey wax ez Ahmedin Begê Celalî çawa ev tişta hat serê min مرفکی وان به پی وان دکوه شوپا وان دگرینه خودگینه و تماشاوانین هیجا او دبه سدما کشتنا کچکه لسر وی اف چیروکا وان عشقا وان اوینیا وان فره دبه جی دنگ بیجارا دبه مجار دنگ بیجه کی وک عقید مرازی جارا یکم سر رادیو روانی وی ستانا خوش دگیهینه ما ساعتا تجی خوش ایجاد ورده تشتکی مهم از ویجی بیجم. بله کرم. دبیجم براوینه به هر ام هرم خوباوجم بر بخت عبدال بگی میرزا آقا عبدال بگی میرزا آقا وی کو قال دکه ج الاستیب کنه و که علی جمیل هورو اف جی میرزا آقای سیب کی جی 1785 دوی ناف بری داشت خواه سروک عشیریه الا سیب کاده که و ممکنه اف کلام جی ده دوره 1800 وانا دا اف بویرهانه قومی بل سر به مرازی ستانه که اوها شبه و جارکتنه خوش ایجام گوی شب شبه کی تایبتش بو من چما دنگ بیجه منطقه کرمنج تماشاوانه نجا لپارسکه ها حلبه او دنگ بیجه که ما وی به دستان مم آلان به وی و ستراندنا وی و عیششان ناز کربو دنگ بیجه جمیل هورو. Xwedê hezar rehma xwe lê ke di 1989 de û gihîşt dilovaniya xwe lê Cemîl Horo îro her çiqas bi xwe tune be jî şopînerê wî kurê wî li vir e Elî Cemîl Horo. Spas dikim. Bi hatina te ez gelek bextewar im. Dîtina te ji bo me gelek zehmet bû lê em gîhaştin te tu bi xêr û silamet hatî kekê min. Tu bi xêr bê hûn jî hemiya bi xêr bin. Hinkî dengê xwe helde kekê Elî Cemîl. Hûn hemiya bi xêr bin, îvarê we hemiya baş bê û her însanê ki li me temaşe dike li va bernameya dengbêjî ez silafê xwe li hemû Kurda dişînim, ez zor spas dikim û silafê xwe ji hemî miletê Kurd ra dişînim. Ser çavê me, ser serê me hatî. Kekê Elî Cemîl Horo ji Efrînê, hûn zanin Cemîl Horo jî ji Efrînê, Efrîn jî girêdayê parêzgeha Helebê ye. Tema şevanên hêja Cemîl Horo ji gundê Serîncekê ji dayik dibe. Paşê em ê Hinkî kekê xwe nas bikin, em ê li ser jiyana hunerî ya Cemîl Horo jî bipeyivin. Kekê Elî jî piştî şerê navxweyî, pênc sal berê hûn zanin şerek li Sûriyeyê çêbû, şerê navxweyî, ew jî du sal e li Stenbolê de û karê înşaatê dikin, dixebitin, lê esas karê wan huner e. Me jî dît, me kekê xwe xiste nêvan bi xêr û silamet. Kekê Elî tu Kurê merhûm Cemîl Horoyê yê herî piçûkî ne wisa ye? Belê ez ê tevî biçûk im. Ji xwe Cemîl Horoyê rehmetî sê xanimê wî hene. Belê. Ne wisa ye? Belê. Henîfe. Henîfe, Eyşe û Fîdan. Diya te tu kurê Fîdanê yî. Belê. Ne wisa ye kurê Fîdan ji xwe zarê Eyşê çênabin. Na çênabin. Em heşt xwişk û bira em ji Fîdanê ne. Belê. Û birayê min î mezin Ehmed ew ji Henîfê ye. Ew jî ha ew ji Henîfê ye. Ji Henîfê ji gundê Mabata ye. Belê. Ser çavê min, ser serê min rehatî keke em îna sohbet bikin derheqê malbata we û jiyana we û rehmetî Cemîl Horo. Van roja bû şans û di rojevê de jî niqaş li heye li ser hevaltiya Cemîl Horo û Neşet Ertaş em ê hinek behsa wî jî bikin. Kekê me em qesa nekin em sitanekî xweş ku cara yekem me dîsa ji devê Cemîl Horo bihîstibû em ji te godar bikin. Paşê em ê sohbet bikin. Kela Beyazîdê. Kela Beyazîdê. Kerem kin hevalên hêja meqam û tarzekî qaîdekî cuda hûn ê ji devê dengbêjê me godar bikin. De kerem kin hevalno. Êne mika bila xelabînê kela Beyazîtê ama keleka Liceyê. Ama geleka Liceyê. Erê mika bila xelabînê kela Beyazîtê ama geleka Liceyê. Dibin rahê mazinare seraya Polata Liceyê. Salih Begê teslîm kirî kela Beyazîtê Şilfê darê Rimê Bercê darê Bexdadê li bajarê Stemîlê li Ehmed Begê û Xalid Begê hatî qehra Gijewê Aman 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 aman. Ê ne dîsa min ga bila xela bînê bê tê ama geleka. Ama ya geleka li joreyê. Erê min ga bila xela bînê kela beyazîtê ama geleka li joreyê. Ama geleka li joreyê. Ji sibêna heya bêvarê lê diçerê 1700 miyê Salih Begê. Ez bi qurbana ser bi mixmarî ser bi sorê. Ê ne Salih Begê teslîm kirî kela Beyazîtê. Li bajarê Stenbîlê li Ehmed Begê û Xalid Begê hatî qehra zorê. Damanayan hatî qehra zorê. Ê ne xerab kirî li eskerê dewletê Alî Osman doqimê sereb tengayan aman dolpêsê soroy. Aman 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 ay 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 aman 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 bey Kurdan aman. Ê nemgana ma dilê min aya Kegê nema dilê min aya lat bê Ama dibê Erê serê min qurbana li bajarê Stenbîlê li Ehmed Begê dîsa Xalid Begê Ê ne min gongo dixre تو برك عسكر بخورة بباسك يا صالح بقي تسلیم بری کلا بیازیتی لب امریکی امان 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 آی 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 امان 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 بی کردان امان. Saeta te xweş. Yek Elî hîn ciwan e. Hevalê me ye û saeta te xweş tu xêr û selamet hatî. Gava min vî stranê godar kir vî kilama hanê tedî berê filmê ew ê bû yê Belkısa Kale yê û İzzet Altınmeşe Cüneyt Arkın. Yıldıray Çınar. Yıldıray Çınar. Neyse. Keki Recep eva bozlak yan barak. Bozlak neyse. Jeretçi bozlak, avşar boz. Avşar bozlak. Zengin çanda dengbêjî hûn dibînin temaşevanê nêja Dedi li İranê bi curekiye. Hûn zanin dengbêjî alî İranê. Li aliyê Sûriyeyê bi curekiye, li Türkiye'ye curekiye temaşevanê nêja. Li Kafkasyayê curekiye. Di nav Türkiye'ye da jî her heremekî bi awayekî cuda ev kevneşopî hanê hatiye domandin û hatiye xurtkirin. Gihîştiye roja îro. Min çend bername ewil min gotibû wezîfeya TRT Kurdî jî ez bêjim qey wezîfeya Radyoya Rewanê ya 40 50 sal berê digire. Ji bo kulamê ewhan ji hev cudatir û tên qeydkirin saeta te xweş. Kela Beyazîdê, me ji devê Cemîl Horo bîstiye lê ew ew gelekî kevn e. Temaşevanên hêja di di nav kilamê de, ji nav kilamê em derdixin dema Alî Osmanî de û dibêje berê mîrên herêma hebû ew kesê ku behs dike Wisa diyar e ku ji kilamê vergiya xwe baca xwe nade ji ber wî êriş diçe li ser dengbêja jî û şahidî li vî bûyerê kirine vî kilama hanê strane gotine saeta te xweş. Keke Elî ez tiştekî ewha bipirsim. Cemîl Horo bandora dengbêjiya wî yan jî hunermendiya wî li ser te, li ser birayê te, li ser malbatê te, xwişkê te çi bûye, çawa bûye, hûn xwe çawa dibînin? Yanî tu dibêjî ez kurê Cemîl Horo me gotiye ez vî hunerê Bidomînim, çêbikim û bişopînim yan dengê te xweş e loma tu dikî. Ji min re tê çi bêjî? Bi Xwedê ez pê hesîm yanî. Te bavê xwe nedî tabî em Min bavê xwe nedî ez biçûk bîm ez cî tekstîl de dişixilîm. Di nav tekstîl de milet gî zanê strana vê dixînin. Min gul dengê bavê xwe na. Emrê min dehe salî bî. Ê ez gelek pê tesîr bîm. Ez ez gulê dinim lê ez nizanim bavê min e. Min rabî ji birayê xwe pirs kir min got ev kî distirê? Birayê min Hûrîk Belê. got eva bavê te ye û Ez gelek bi dengî gende tesîr bîm û arta kasetê dibî min kom kirin û min gul guhdarî gende dikir û dengê min yewaş yewaş îşte. Ya şevî Hasan e. Lê meqamê te dengê te nêzîkî dengê min e. Nêzîkî dengê bavê min bî û. Min got nêzîkî dengê min e. Saeta te xweş kêkê min mala te ava. Tu bi xêr û silamet hatî hîn stranê ji hev hêjatir em ê bibînin. Vê navber de me xêrhatina hevalê xwe jî kir. Evî tu Murad tu bi xêr hatin kêkê min. Baş in înşallah her du jî. Bi Xwedê ji kelecana kurê yanî mînayê ku ez xiznekî bibînim tiştekî muhîm e. Cemîl Oro îro rehmet kiriye çûye lê kurê wî heye vî karê dike û dengbêj Reso îro tune kurê wî vî karê dike hîna dişopînin. Îca karekî çawa? Rojekî Nûrî Sesî Guzel û ev ji devê wî ez ew dikim jê re dibêje ji Cemîl Horo re dibêje hevdîtinê wan hene di nav bernameyê de ez ê bêjim. Dibêje kilama bi kurdî nebêje. Çima dibêje? Dibêje tê birçî bimînî. Îca ji yekê çawa re dibêje? Ji yekê welatparêz û kurdewarekî wek Cemîl Horo re dibêje ku gotina wî fayde nekiriye loma Cemîl Horo dengbêjiyê kiriye û gelek tişt û bobelat hatine serê wî û malbata wî. Saeta te xweş kekê min rêya te vekirî be înşellah. Evîn Salgû Şahîn em îca stranekî xweş ji te godar bikin. Ez qe nebêjim tê çi bêjî. Kala bêje temaşevanê me ji xwe bizanbin. Evîn Salgû Şahîn bi we re binêrin êje. Swaro heyran qurban min go wezê ne li virê Lo li wê mo Swaro heyran qurban min go wezê hûr barana ya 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 Lo lo tev li wê mo Swaro heyran qurban min go wezê perçê ewrê reş û tarî Lo lo ser behrê mo Wele xelqê gundî cîrana ji min pirs kin wezê bêjim ti loma ji min ekin. Ezê dosta Smaîlê mala eyolo ax lo lo lawkê çêmo Dela heyla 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 siwaro ax lo lo xerîb ezê Dela heyla siwaro heyla siwaro heyla siwaro ax lo lo reben ezê. Swaro heyran qurban mi go ez ê negemî me lo lo li behrê xêm. Swaro heyran qurban mi go ez ê ne ordekê li golê xêm. Swaro heyran qurban mi go ez ê ne xezalê lo lo li çolê xêm. Wele wezê rabim van guriyê sorê henekirî jêkim bişînim eskerka malik şewtî. De belkî Îsmaîlê mala eyo delalê dilêm re benê lo ax lo lo beref yê xên. Dela heyla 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 siwaro ax lo lo reben ez êm. Dela heyla siwaro heyla siwaro heyla siwaro ax lo lo xerîb ez êm. Swaro heyran qurban mi go ez ê çûm Mêrdînê lo lo li zinara. Swaro heyran qurban min ê xwe berda gir herînê lo lo cihê siwara. Wele wezê daketim xopana nisêbîna rengîn cihê me mûro yo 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 lo lo tehsîldara. Wele ji xêra Xwedê re min ê destê xwe li ber Rebê Alemê vekira bira Xwedê Teala qebûl bikira. Îsmaîlê mala eyo delalê dilêm re binê biba çawişê lo ax lo lo serfîrara. Dela heyla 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 siwaro ax lo lo. Dela heyla siwaro heyla siwaro heyla siwaro ax lo lo rebenezê ax lo lo rebenezê. Saet xweş. Saet xweş xwişka min. Derî gotinek Tirkiye dibêje sahnede devleştî. Tam ji boy te ji boy vî kilamê ama ez vê hêsê de me bi rastî jî ez dibêjim kilamekî zor e evînê gelekî xwayî stira her çiqas qas pir nikaribe bêje jî. Evîn dengekî te yê kezebşewet heye yanî Xwedê dûr bike ez bê meriv bimre ku deng jî bihata meriv tu bihata ser mezelê meriv te têr lorî nav gota yanî dilê meriv ew çax rehet be ne wisa ye. Xwedê emrê te dirêj kê. Belê na min got Xwedê neke helbet ya ez çima bixwazim bimirim. Ez dê bûme saeta te xweş xwişka hêja. Îsmaîlê Eyo, temaşevanên hêja kilama Mêrdînê ya Dêrika Çiyayê Maziyê ji gundê Bedrasê. Navê keçikê heke leqebê wî be jê re dibêjin Kinê jî û esas navê wî qîza Ferhana ye, navê wî jî Fatê ye. Fatê keçikekî ezeb e, Îsmaîlê Eyo jî mêrkekî zewicî ye û jinek wî heye navê jina wî Îda ye, kurek wî heye navê wî Ekrem e. Dilê keçikê Evîn. Belê. Dikeve Îsmaîlê Eyo. Belê belê. Her çiqas zewicî be jî temaşevanê nêja û dilê wî dikeve Îsmaîlê Eyo her kes aqar, dev, dor her kes pê dihese ku eşqekî awha he. Lê hêsta eşqê, hêsta evîniyê hêstekî wisa zexm e, hêstekî wisa bilind e ku meriv fedî ji meriv re nabîne, namîne, eyb ji meriv re namîne. Yanî ez awha bi tirkî bêjim aşk insanı utanmaz kılıyor. Meriv Ew nabe êdî. Zanî, di wir de jî Fatê jî vê hêsta xwe dide nîşan, her kes pê dizane ku dilê Fatê û di ewê de ye. Wê çaxê kurekî Îsmaîlê Eyo heye, Îsmaîlê Eyo jî merfekî li hevhatî bûye, xortekî û em bêjin mêrkekî li hevhatî bûye, bedew bûye, rind bûye, belengaz bûye, feqîr bûye. Dibê di gundê Bedresê de ew bûye, zeviyekî wî yê piçûk heye. Fatê dihat, diçû ser kaniyê û ji bo ku nêzîka ewê re here ewê bibîne. Îsmaîlê Eyo bibîne, kurê wî hîna piçûk e. Kurê wî bi ber diya xwe dikeve, dibêje ku ez mezin bim, ez ê heyfa te ji wî hildim. Ji diya xwe re dibêje. Ekrem mezin dibe. Lê kêmasiyekî Îsmaîlê Eyo heye, temaşevan hêja di wê demê de her çiqas zewicî bêje Îsmaîlê Eyo neçûye eskeriyê. Kurê wî dibêje ez ê giliyê te kim, giliyê bavê xwe dike jî wî dide girtin di loma dibêje û xweza tu biba çawîşê Çawîşê ser fîrara. Kurê wî Ekrem giliyê dike Îsmaîl Eyo tê girtin bi wî şiklê ancax destê wî û Fatê ji hev du diqetînin kilamekî awha saeta te xweş gelek hêja bû mala te ava. Murad Berxo. Belê. Kekê xwedê te hin kîlo hildaye tu tam bûyî wek berxa yanî. Ne wisa? Berxo û hate berxa. Min kîlo hildabe ez bûme weka berana. Kavir. Min got ez bûme weka berana lê gere ez hinkî bidim. Barê kem nan zêde dixwim. Gere ez hinkî kîlo bidim. Digot sanatçı böyle tığ gibi oldu. Evet, evet. Got dît wisa ziravî mîna çilpî. Xwedê ez bikem ê bidin em ê baş Peki Murat û me bêriya dengê te kiribû. Me jî bêriya te kiribû em hatin me hev dî ser serê min kekê min em kilamekî xweş ji birayê xwe godar bikin. Tê vê Evdalê Zeynê. Erê. Kerem ke Murad Berxo bi we re ye temaşevanên hêja. Evdal dibe qulingo buharem sermeda me qîrîne. Bi vê per û baskê qulingê mişke Sinay. Çavê Evdalê Zeynê kore rê nabînay. Kesekî Xuda xêr tine bi destê Evdal bigirin bavêjin ser û cehda Şêx Badîle. Belkî duakî bixwazin ji Xaliqê alemê Rebbê jorî. Xwedê çavê Evdalê Zeynê sax ke per û baskê qulingê min cer bîne way li min way li min way way li min way li min way te mala felek xayîne bi bavê te re çimkêm nayê rayê. Temola bahare dilê bavê tewabê natewey. Bavê te kor bû pey goş û geriya digere gaz bê gazewey. Kesekî xêrxwazê xêra tine bi destê Evdalê Zeynê bigre. Bavê ji ser ziyareta Hecî Elî, Şêx Şeref şehîdê mixa komê li ber derê Şêx Miazem. Way li min way li min way way li min way li min way Temola felek xayîne bavê te re çimkêm nayê rayê. Temala bi rengê qîz û bûkê cemal dînay. Cêrê wan mila bû meşiya bû ser kaniyê. Bûkekî esî jî di nav de hebû keniya digom eva kalê korê peritî kî ye wey. Keçikekî esî zade di nav de hebû. Got qîzê tu kor bibî tu nas nakî va Evdalê Zeynê. Bavê tema siyarê got gercînê dengbêjê Surmelî Mamed Paşa. La tu kor bibî ketiye feqîriyê. Kesekî xêrxwazê xêra tine bi destê Evdalê Zeynê bigire. Bavê ji ser rêka vê kaniyê. Li min way li min way li min way li min Te mola û felek xayîne bi bavê te re çi bikim nayê rayê Saetê te xweş be. Heqê kavirbûna xwe damûra. Gelek saeta te xweş. Saeta te xweş. Ewsa heqê kavirbûna xwe da yani. Ew ki wî tavra te tu zanî ez dişibînim kê? Dişibînim stranbêjiya kilambêjî ew ê. Delîl. Delîl erê. Yanî tu herhal ji hewek wî dişopî. Ez û Delîl xal û xorz in da Delîl nêzîkî hev in. Belê ne. Ew jî gelekî me temaşe dike, godariya me dike. Belkî ez xalê te me tu xarizê min î çima qe ji dengê te hewek ji min re neketiye. Ê awa Xwedê awa çêkiriye. Xwedê awa çêkiriye. Şikir ji Xwedê re. Temaşevanê nêşa tu li heyata kêjan nivîskarekî yazarekî dinihêrî yanî Dînê wî, mezhebê wî ferq nake, bisilman be jî, xirîstiyan be jî, cihû be jî her çi dibe bira bibe. Tu dinihêrî, şanoger be em bêjin, televîzyonger be, sînemager be û karekî ku axa berbiçav yê hunerî dike di dawiya temenê wî de yanî ku emrê wî ji 50 derbastir bû, behjor bû, Tu dinihêrî îdî dizvire ser xwe ew hunermenda ew nivîskar e. Îca li ser xwe gotina dibêje, li ser kalbûna xwe, li ser em bêjin ku îdî civanî ji dest çûye, tenê maye, îdî nikare hêsê wî, qeweta wî jî kêm bûye. Dil dişewitê. De dil dişewite, li ser xwe îca tişta çêdikin. Di gelek helbestên tirkî û yê kurdî, yê îngilîzî de jî em dikarin vî mînakanê bibînin. Evdalê Zeynikê jî mînakekî wisa ye û li ser belengaziya xwe, li ser Kesayeta xwe, kesriyeta ku hatiye serî Kekê Mûrad vî strana hanê û derdixe quling jî bi awayekî em bêjin îmgeyekî tiştekî folklorîk di nav kilama xwe de ji xwe re dixe heval pê derd û kulê xwe tîne ziman. Saeta te xweş birayê min te gelek hêja sira bi dengekî bilind bi lez û bez û bi hêrs mala te ava. Kekê Elî Cemîl Horo. Bêrin. Elî Cemîl Horo te vî navê Te çima ji xwe re pêjirand tu fikirî te yanî navê te Elî ne bes bû? Bi Xwedê min xwest ez yanî yanî navê bavê min jî û bi navê min ve were girêdan baştir dibe û xweştir dibe û ez têm naskirin meselen Elî Lawêt Cemîl Hûr û Her bijî. Her bijî. Bi vê rengî Min bi zaneyî pirsî yanî min got tu wî sedemê bêje esas navê bavê te yê rehmê Cemîl Reşîd ne wisa ye? Cemîl kuniya me Reşîd e. Em ji malê Reşîd. Hûrû navê bavê wî ye. Hûrû navê bavê wî ye belê. Her çiqas li walê sînor be jî em dibînin li jiyana Cemîl Horo dinihêrin em dinihêrin hatin çûyîna wî yê Tirkiyeyê gelek bûye. Belê. Di heftê dudiya de tê Tirkiye û Eyşeşan bi hev re destana Memê Alan distirên ku Belê. li gor fikra min li qasî Cemîl Horo kesî wî destanê ji dil û can û xweş nesiraye. Zanînê te li ser wî çi ye hatina Tirkiyeyê dihate çi çi dikir qe birayê te yê mezin piling û ji te re çi digo we ji diya xwe tu ji te re çi digo diya te anha hîna heye em wî jî bêjin silavê me lê em tên destê dayika xwe. Zanînê te yên taybet Cemîl Horo dihate Tirkiyeyê çi? Çima dihat? Dihate hat Tirkiyê carekê hat Tirkiyê. Carek na gelek car hatiye zanin. Gelek carek hatine. Carê sifteh ez dibêjim hat Tirkiyê konserekî Eyşe Şanê hebî li Entabê. Belê. Hat bi Eyşe Şanê re konser got, stran gotin û di dû re jin de vedigere Sûriyê. Demekê dimîne jin de vedigere tê Tirkiyê. Belê. Tê Tirkiyê Kasetekî hew Eyşanê va bi hev ra li Îstanbulê şirketek çêdibe. Belê. Ev tişta ku tu dibêt 1972 diya daye rast e. Yanî çend cara ew Eyşeşan hatine ba hevdu hevdu dîtine. Belê. Lê taybetiya hatina çûyîna Cemîl Horo temaşe jî ew e ku li wira rejîma Sûriyê wê çaxê li ser Kurda gelekî zor û zulmekî mezin dike û Cemîl Horo jî wek serê bernameyê de min got hevekî û hevekî na zêde zêde kurdewar bûye serî li ber wan û natewîne. Ew dibe sedema wî ku her tim muxaberata Sûriyê li pey wî ye. Carek bi navê Evdilqehreman navê xwe diguherîne yanî bi awayekî em bêjin ji bo ku xwe xilas bike tê Tirkiyeyê. Carek navê. Navê xwe dîsa diguherîne. Tê Tirkiyeyê ji wira derbasî ewê dibe. Ji derbasê Cizîrê dibe. Ji Cizîrê derbasî Herêma Kurdistanê dibe. Li wira qederek dimîne. Dîsa dizvire Sûriyeyê. Jiyana wî temaşevanê nêja ew çûyîn hatina wî him ji bo tomarkirina kilama ye, him ji bo ku çanda xwe û çanda dengbêjiyê pêş ve bibe, hin jî bi awayekî em bêjin ji mecbûriyetê, mecbûriyetekî wisa ye ku dibe sedema kuştina lawkê wî yê sê salî, ew lawkê bi navê Henan tê zanîn, li ser wî stranek jî heye lê kekê Elî got dilê diya min diêşe em naxwazin wî stranê bêjin, min jî kekê xwe neşkênan. Rast e van tiştê min got. Belê, belê. Saeta te xweş. Îja em ji wî hunermendê nemir kilamkî godar bikin. Kilama Lo Bavo. Temam. De kerem ke. Şerefname meşa miletê Kurd a li ser sehneya dîrokê ye. Şerefname yekem û hê jî berfirehtirîn dîroka Kurdan e û ji aliyê Kurdan ve hatiye nivîsandin. Ji bo Kurdan girîngiya Şerefname çi ye? Şerefname û rewşa mîrektiyên Kurdan. Şerefxanê Betlîsî di Şerefnameyê de çawa qala Kurdan kiriye? Bi her aliyê ve dîroka Kurdan a kevnare dê were nirxandin. Di bernameya Çanda Qedîm de vê heftê bi lêkolîner û nivîskar Xalid Sadinî, lêkolîner û nivîskar Ziya Avcı ligel civaknas Yaşar Abdulselam Oğlu re wê guftugo bikin. Çanda Qedîm îşev saet 10:15 de li ser ekranê TRT Kurdî ye. Elî Cemîl Horo bi strana Lo Bavo bi we re ye temaşevanê nêja. Erê min got lo bavo lo bavo lo bavo lo bavo lo bavo lo bavo zalem bavo bavo Ez li bîra Xwedê me li bîra gola jînê min ji te bisînê Te qeta çogaranî derd û çava Êlo zalim tu xêr e soza min natê lokî aşiqê derxece pê bermasa Ez bi qurbana hewê bejin sirava Tu sozê min didê mêrê pîsî çelkînî genî erebê çalê Li bin xana bîn ez bi qurbana Barîk hesira parça kilava. Dil koderê warkê kêsa sergînê dibînê. Tim kiliya min re bena kîbar digirê min tê ve didê nava. Ê lo bavo lo bavo lo bavo. Ez li bîra Xwedê me li bîra gola jînê me heta çerxa felekê şêne di malê xwe de nebînê bîka zavoy oy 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 nemînem çavreşê. Em bêlê wanê ezan esaxim lê dayê ezan esaxim yadê ezan esaxim anê. Anê serê min qurbanê ezan xaşim ez vê dermanê. Açıqa geriyam ser hekîm cereha serekê doktora bimira ku ez neliqmanê. Xudê derdê te nedê doro berê ço çola sibe doro çû ava didim berdorê kire bê muayenê ez pê nizanê. Bêlê wanê ji min ez ne'letim Oy oy dayê ez newêranê. Heyfa şehada dîploma berîka doktor da heyfa û emrê. Li xerîba gurbetê çor mişkir ez doktor çêtir zanim oy. Êlê wanê herkî dengê lawkî aşiqê derxej dibîsim. Kela dilê min re dibe sera qêrina dengizê pêla behrê. Di ser ev dira diqulibê ya dê loma meke ez pê nikanim. Êlê wanê û ji ber gunê min va qismetê kirm û kezê doxê bê. Ev neqla çarê bên baba wer me bidin lawkî aşiq. Serdarê xurta pê bermasa Mehmedin merê pisî genî min gunê ez nelyo xwanê. Arê bavê mire bena kîbar dibê. Ez ke bi camêrî xîzanetiyê çi bikim. Kî çar qurişa zêde min dê dibe zevalê wanim. Oy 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 nemînem çavrejê. Varuna da bimremune turbamet koka tilken Eda geli brana belki varuna da bimrem Wine turbamel oke khalke de koka tilken یا چکی تربا مبری حاکن بخته و دامه یا چکی جمرا بکل کن الوانه دوست احباب متننا مرخص مكي مان وران دجمنو نياري بفران ترسا من اجوي ترسي. ورج برسري ملوكي خلكي كلو ريحانا الكنوي. وين دلي مش قفصا سنجي مبدرخم باقري دورا بشوتينين. جت قله جاوید رشو بلک راش خلکه کی بارم شیشا کلکین. اما جوا کلی. مدد که جابی کاتب دا قصد نصیب قسمت خلکی کی باری فودل کنوی. ام بلکه دیدی مرا خلکی نازکی کی بار بمره ونه تربه کندت کلکه مطابق کوله. Derba me herda ji qabil me zad bextê we da me dev dira qulkên. Êne min gagelê birana xwedê kes ket varona da bim nemûnê turba min konka tilkên. Êne gelê birana belket varona da bimrim wînê turba min lewkê xelkê di koka tilkên. Ya cikî tirba min birîhan kin bextê weda me ya cikî ji min re bi gul kin. Êlê wanê dost û ehbabê me tune ne me ri qisimê me kêm in. Werin dijmin û neyarê me pir in tirsa min e ji wê tirsê. Werin ji ber serê min hokê xelkê gul û rîhan al kin wê. Wênê dilê min ji qefesa sîngê me bi derxin bakirê dara bişewtînên. Ji teqilê çavê direşo belek ra ji xelkê kîbara bi şîşa kilkên. Ama ji wa kilê Me tu dike çavê ka tevda nesîba xizmetê xelkê kîbarî fodilkin wê. Em belkî didî min re xelkê nazikê kîbar bimrê hûnê tirbekê did kilekê min da bikole. Tirba me herda ji qabil me zad bextê we da me devdira qulkên. Hûnê destê min ê çepê derban cem xelkê nazikê kîbar kin dima bên û kirê sodilkin wê. Wênê destê min ê rastê bavê narleqa zohê memika ye. Dima bêna sîngê kalî gewr û kefenê şilkin wê. Ay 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 nemîne em çavreşê. Her bijî keke Elî Cemîl Horo. Cinawekî xweş, kafiya wî jî xweş. Elî Cemîl Horo. Elî Cemîl Horo. Burdayim. Tu bi xêr hatî kekê min. Em spas dikin. Wexta behsa Cemîl Horo tê kirin û camêrek ji bo Cemîl Horo gotiye yanî bavê û keke Elî Cemîl dibêje her kurdek dengbêjek e Lê dengbêjekî ku bi dengê xwe, bi kilambêjiya xwe, bi kilamgotina xwe pelê dara zeytûnê biweşîne nîne. Heqet jî dengê kekê Elî li ber dengê Cemîl Horo zirav diskine. Dengê Cemîl Horo dengekî xurt û û zexm e, hêstê zexm di kilamê wî de hene. Ev jî ji wan kilamekî ye ev kilama Lo Bavo. Kilamên dengbêjî li oberûna xwe dixwazim li ser bûyer û pirsgirêkên civakî û hatine derxistin. Ev jî keçik bi dilê xwe nezewiciye bi zora bavê xwe ev tehte li ser jinê kilam tîne bîrê. Yanî ne hewce ye ku meselek wî bûyerek wî hebe keçik kê bûye ji ku bûye heqet tiştek wisa hebû. Berê ji mêr jinkê re digotin ji keçikê re digotin îro filan kesê xwezginiyê te tê. Ê keçikê serê xwe xwar dikir, de bira ez qij ba ma ji me re bigotana. Wela min qebûl kir yan na. Dihatin qe keçikê çavê destgirtiyê xwe, rûyê xwe nedidît, xezûrê wî dihat û keçikê dixwestin û hildan dibirin. Ev tişta civakî, ev mesela problema mezin û ji kilama re bûye bûyer saeta te xweş kêkê. Wî şiklî bihatana Yanî te dî em dibêjin bi tirkî dibêjin görücî tiştekî rast e gelo? Yanî ku keçik lawik hevdu nebînin werin bizewicin herin. Belê tiştek wisa berê hebû yanî. Berê wisa bû na na tiştekî rast e gelo? Yanî Belê belê çawa meriv dikare ew bike? Belê tabî tiştekî rast e berê. Tiştekî ne rast e kekê Elî ez bêm ne rast e. Yanî gotî keçik û lawik hevdu nebînin te şaş fêm kir. Gerê hev bibînin. Ne wisa ye? Belê wisa ye. An gotî hevdu bibînin û paşê. Belê wisa ye. Evîn. Tu çi dibêjî fikra te çi li ser vî meselê? Yanî tiştek ne rast e helbet. Divê ku yanî keç û xort hevdu bibînin, ji hev hez bikin, qal hev dikin nakin. Belê. Di vê dema de ji xwe pir zehmet e tu zanî. Vê demê ji xwe tune. Vê demê jî hîn tiştê eloteyşo derxistine ew jî û ne rind e. Heft xaziliya me memanê ewil. Mala te ha. Heft xaziliya me li ewil. Ne bi niha. Ewil edetê me yê nebaşî hebûne. Belkî tu pirsa ino berê wergî hebû ez ber wê ez dibim belê Min fêm kir te şaş fêm kir. Min şaş te fêm kir. Kekê Elî. Derhinêra min dibê Elî Beg. Kekê Elî Beg. Em îcar kilamek din jî ji te godar bikin. Tobî. Memê Ewan. Memê Ewan. Çi ye me ev jî kilameke ecêb e em ji kekê xwe godar bikin qe bê navber. Strana Memê Ewan. Belê. De kerem kin hevalno. Memê Ewan û Elî Cemîl Horo bi we re ye. Kekê Onur. Oy lo me ma me ma me ma ya Lo la wa na me ma Oy lo me ma me ma me ma me ma me ma ya Baba sana me ma ya Oy lo me ma me ma me ma me ma me ma me ma ya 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 Serê eşa bîk pîra sultan bi qurbana me ma Oy lo me ma me ma me ma me ma me ma me ma ya ya Lo la şihana me ma. Ê lo me min gez bi qurban bila xilabînê kevrê kanê. Ez bi qurbana bine hîteyê Li şîna şola ecem li serê eşa nasêyek La şala şîtê Ez bi qurbana gazek şîtê Ê ne memê ewan bi derket ji kula benda Misirê 1700 siwarê dewletê li dû memê ê Ayê la mema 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 Ez bi qurban û bişêrî tê Ê la mema ez bi qurban bila xelabînê şama şerîf Dal serê tilawa Ê la mema ez bi qurban bila xelabînê şama şerîf Dal serê tilawa Bila ji eşq û meraqa dilê min ê xwînî re ji Xwedê da lê bi xandawa Lo zûk bilbila. Ez bi qurbana zûk bilbilaya. Êne memê ewan şeval meqamê nîvê şevê a cem'eşana zêk lo beş qatila têr şone bî bi xelkê nazikî kîbarî lo çovik laye Ez bi qurban çû eslanê biçûk ji têrgûş dinewaya. Ser qefesê sîngê xayal hefa dilewa. Ez bi qurban ser çavaran kişand temeşa nazikî kîbarî me têla cilay. Serê siveda rabî biberîn oy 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 lo lo hemî kilo. Aman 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 lo lo şihana memo. Ê nemgo nema dilî binoya lo lyone lyone Keke nema dilî binoya lo lyone lyone Ê vara şevan meqamê nîvê şevê pîraya sultan ji wê datê lo pîra sultanê Êne cokê bolûzênê xwedayê motorakî cem'eyşê daya loj motorane loj motorane loj motorane Serî vira leme lemeye lo lingê derê hane di ser pîra sultan nema lo dîn û îmanê. Ê nedisa mukabila xelabîne şama şerîf. Ez bi qurban ol toximî erda Ê loka keng ez bi qurban bila xelabîne şama şerîf. Lol toximî erda Ez ke ji wera xwe nake bibêyim ji meskanê kilo derday laş kilo derdaya Êne pîra sultan cokê bolûzênê xwedayê yekî cem'eyşê daya lo tîj derda lo têj derda lo tîj derda Ez bi qurban derê hêlo dê Suranya me ewa pîra sultanyan dîna ji jûrdan. Sekinê li ber serê Memê Ewan serê Soran da ser kevçika dila ay Oy qederê xwe bi ser de berdaye Pozê Soranê derbas kir min xaniya cem dan te duşekê pirsî min xaniya cem Di cila kurmancî ez bi qurban û silav vedaye Aman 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 Oy oy aman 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 Lala jano memo Saet xweş be. Saet xweş be. Heftayê pêşî înşallah vê hefta pêşîna koma kurmanc wane hefta dinê Memê Eyşê û tê bixwînî Belê. bi tarz û meqamê Erîwanê Erîwanê belê. û evên te Mem Ebasî xwendibû Belê. bi tarz û meqamê Salhê Şirnexî ku Salhê botiye Şirnexî, erê. û kekê min jî bi meqamê Cemîl Horo xwend û navê wî bû Memê Ewan. Memê Belê. Ewan. Mem Ebasî, Memê û Eyşê. Eyşê, belê. Her sê jî eynî kilam in. Heman Bûyer kes in. eynî ye, mesele eynî ye lê Ku herem ji hev di cuda bûn, varyantê wî, varyasyonê wî jî û cuda dibin, diguherin bûye tiştekî ewha. Li gor varyanta ku rehmetî Cemîl Horo stiraye, niha Kekê Elî Cemîl Horo stiraye temaşevanên hêja, Memê diçe aliyê Şamê Misirê eskerî em bêjin serleşker bûye jî wê çaxê wisa tê gotin. Navê diya wî Sultan e, kurekî Memê heye û gava ku çûye hîna piçûk bê navê wî Aslan bûye. Memê şevek ji eskerî dizvire tê û diçe dibêje ez qe kesî re hesiz nekim biçim Li cih zaroka xwe û xanima xwe rakevim, diya wî tê dinhêre, dibê ez çûm. Ew tevî estanê piçûk tenê bûn, va zilamek din jî li cem e, rimê hildide, şûr hildide, lê dixe û qarîna wan tê pê dinhêre ku kurê wî Memê ye, ew jî li ser wî bûye destan, çêrok, ji herêma Derbesî, herêma bûye hatiye gotin. Pîra Siltan paşê bi dîn dibe, bi çûlê. Belê, paşê dîn dibe, ê helbet ku kurê xwe kuşt pê dîn bibe, bi çolê bikeve. Saeta te xweş, dengbêj bê navber didome. Hewde Axrî. Kerem ke. Îca me ji hêla Sûrûcî, me ji hêla Berriyê derxe bi here hêla Serhedê. Em ê bêjin cînar cînar di vî navberê de ez vî tişta piçûk jî bêjim. Terz û meqamê rehmetî Cemîl Horo dişibe hêla Mereşê, Entabê û Sûrûcê û Berriyê Adiyamanê ne wisa ye? Belê. Em wî jî bibêjin. Cînar cînar Mihemed Agiriyê bi we re sêrvanên me. Were cînar cînar cînar. Axibe malê min cînar cînar cînar. Min dî cînariyê digo Gecê wey li mala bavê te min şewitey Tê bêjî dê rizka min yê gundan da min mêr kiriye Axilo mêrê min heye Cînar cînar. Êtîmê çima tu nizanî mêrê te mêrekî kodî ey. Ez mêrê te ve berê xibine welatî xerîbê xerîbistanê. Ez mêrê te nexme seyîsî Axelo ez pê xwe ye Cînar cînar. Were bê cînar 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 Bê malê min cînar. Bê cînar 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 Bê mihuba dilê min de. Gidî lê lê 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 Ax ê lê gidî lê lê Gidî heyra min got bejna zirav daye salix danê Ax heyra nedîtinê bêne digotinê lê lê Mal xirabê mala heramê şiltokê nemirdim mêrê xirab bive meka mikerem cî hecî sofî şêxan û mela wezna çimê lê lê. Û dinya li ga derewîna bi qawayê cebir yev devê demançe zora malê dinyayê destê min bigirê min bidinê lawko şevê nîvê şeva pêda min sonxorî ti cara wezna çimê lê lê ax gidî lê lê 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 ew ê hewlê lê lê gidî lê lê. Ax gidî lê lê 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 gidî lê lê Mal xirab û gundê hanê tiniş gunda wê da ew ya gundê me ye lo lo Wele min ez partiye ji hesaba dibe 101 mal tê da heye lo lo Wele gava rojê dijar û sêjara çavê bibû çavê delalê dilê min nakeve Wele xelaya mezin rabiye kurmancire kesek tê da kes neye lo lo û gava rojê dijar û sêjara çavê bibû çavê delalê dilê min dikeve divê qeyna dawete dîlane Mûrad berxwe hatiye li ber derê weye lo lo.